Yes. Ada ti man ti kapsatyo nga ni Kapitan Ingo. Kapitan Ingo. Sabay na kumusta lagi ti adata Pilipinas kalot ta parte ti Baguio ken Trinidad ken ta Benguet. Yes, la Trinidad ken Benguet. Ket tu oras mi data ket alas 5 sa balik gawin na minum katiko sa Waktu na tikot ko na zero sugar ko na naman napingin na dalata mo sa sabi na ang luklukon sa mo dagito na ti oras mi kat alas 5 kaslang adlaw todak dito salas tani nilumor kaya nilumor ni misis ko sa ti duwa nga chikiting iso nga mabali lang nagpuka-pukaw dito ket kula ka tay kumusta kayo dito ket ni nadamag ko nga nadamag mi nga damot gamit ti earthquake ita Pilipinas katao ti tinamana nga talaga ket abra sapay kumatawan ti nangyari nga madi dita parten iti Bagyo ken Benguet nagsala-sala siguro ati balbalay ng awan talaga nga ano makat no agart ko mabalin nga isabay mo agsala-sala tapno ang mga marik na niya dia lang no kasper nagtigdigos ka santo nag earthquake bigla ka tinmare nalipatan pa yung mga nalipatan pa yung mga nakalagos ka oh my god ala kasi ko road cut sapay ko matakan nakaragkit kay amin kat at naman di pagtungtungan tayo data pagtungtungan tayo kat panggup iti caregiving uno ko nang inyabat iti trabahon iti may isang caregiver lumalpas na ito kakabsat. Okay, uminom tayo pa yung paset tapno mayan selamat ya banget sabali so caregiver dita Pilipinas ang komuno niya ti sabagay di adak dita Pilipinas kat no mga ko kami iti caregiver Ika kastan ti caregiver. Apa niya ba ti trabaho ni ti caregiver? Nasunod ko ada ti panda training tisda wano lagi ti dadu mga gi-offer iti caregiver ta pinmotok idi mo di ba pinmotok idi ti caregiver courses. Ang dadu ma ya training damot ket agluto arrange iti sabsabo conforming nga training dadu maket handamot nga talaga nga ibagano niya ti talaga iti talaga nga trabaho iti may isang caregiver kung nara siguro kastoy lang iti trabaho iti caregiver mapakaw di Canada mapakaw di Middle East kastoy iti trabaho iti caregiver ngam actually, ti trabaho ti caregiver narigat iti trabaho iti caregiver once nga napangkayi Canada wano kita bandang ti Middle East wano Europe narigat iti trabaho iti caregiver so
dito Amerika iti first nga mayak na ito isuti first nga first in muna nga trabaho tay sumuti pa siyempre no professional ka kumang dito ko siyempre professional ka nga umay dito no siyempre ordinary ka lang napetisyonan ka o nag-migrate ka dito siyempre awan pa yung unay tamom amom anga paiso tag English nga sa bali mo jay ko no damdam mo may dito ko medyo agad i-adjust ka pa lang tas i English mo ti Pilipino ko sa bali daya ko na nga English Carabao English Carabao pag dito ko sa bali mo ta Islang mo santo English mo nga paiso sa ulat yung sabasabali nga lugar dito Amerika sabasabali ti tuno na iso nga daya English nga maawatam at ang daya English nga talaga nga yan ito English mo rito yung nagpaspas karkaroon no lagi tinangingisit tagsaw hey man yeah what's going on ala ka dito sa ulat nyakan ang lumakat narigat iso nga mostly nga umay dito nga damdamo na kat bagsak dakot caregiver iso tikas lang nga stepping stone da nga ano lagi ti facilities nga mabalin nga pagtrabaho na ti caregiver ditoy muna kat hospital kat siyempre hospital iso ti pagtrabaho ang caregiver no agtrabaho ko ti ospital sa may sa caregiver masapol nga certified ka dati training mo jumot lang ati pag-eskwela kang mabalin nga kwata siyempre sa baling ulit training na ditoy so training ka mabalin 6 months siguro sa kanto ag-apply to hospital mabalin santo ditoy gamin santo ditoy dagiti doktor awan ti trabaho iti doktor ditoy suda lang di pa nagpasya-pasya nakasukas lang nga supervisor panlapaspasyar na iti pasyente na kumusta anda no ay pay ngani ka nga matayan lakas jay pag nakita-kitaan pakita-kitang di papel pasya-pasyaran sumaruno dagiti nurse assistant iti do doktor dagitoy nga isuda mo iti mang check up iti blood pressure da check upon da no agang angas da pailaan sulat ti mang injection kanya da sulat ti mang itut ti agas so ti trabaho iti nursing ditoy wala dagiti nurse sumaruno caregiver isuda iti karugitan iti trabaho na sudah ti mangdalos kanyada mang simpati kama mang padigos kanyada sudah amin tayan na amin iti rugit kun narigat trabaho na sumaruno at least ang trabaho na 8 hours lang at least nalapas mo 8 hours agawid ka tanto dito'y 2 days iti off ti trabaho rin awan iti kaslang 1 day wano street nga kuha nga kalat ta Pilipinas nga may sala nga law iti off mo dito ka talaga nga mandatory 2 days or depende no 3 days or 4 days ti off mo depende yaten mo so maruno iti adya ko na da nga assisted living wano babalay dagiti babaket wano dagiti retirement home kasanga dakkel nga building nagano ti kwarto nang ti talagang adalang ijay kat dagiti nurse janitor cook santo dagiti pasyente da nga dagiti lalakay kay so amin ti pangipanan dagiti anak da kanyada dagiti ngord kat once ka pinbakat limakay ka kat either nga ipandakat iti care home uno karagita assisted living jaykan pandakalang pasyaran no pandakapasyaran no naka nga pasyaran ay kat nyangay nga ro no pasyaran da ka ayos mayat no naka nga pasyaran ay kat wana ngangaw kajay isuti wala toy sumaruno
care home ada ko na nga care home dito care home may kat individual at yakin ko ko dito lakas paringan kanya no kahit ko nga i-convert iti balay ko nga may sa care home as long nga dati mga kwarto na mabalinin nga pagyanan iti pasyente maximum mod kat 5 nga pasyente no dagiti care home tapos lang dagiti da although ada dagiti dadto mga nga akin ko nga dati nagano ti care home da ngem sa pasabali nga balay 5 lang tayo ti kargana so dati care home nga panada so dito nga care home iso amin iti pagbagsakan dagiti yakunak taptay nga no damdamon nga umay dito Pilipinas sabi nga Pilipinas damdamon umay dito Amerika iso iti pagtrabaho ampay so ti pag-alamat experience tapos makita mo ano nga ti kastada makiminggal ka mo ti ka trabaho ore illegal ito ti pagtrabaho na so nga dagiti nagano dagiti illegal nga Canada California amin mat kiti nga lugar no dati mga illegal kat nya ti trabaho da caregiver ngam kabusta nalaklaka karkaron na amuda ya tao karkaron na amuda ya yakin ko kwa mabalinda nga makatrabaho ngam di lang ta under the table kasi nga awan iti tax nan unikan na kati 1,000 ko kwam na kati ay awan iti kwa na deng siyempre madali mo di dakat yay yakin ko kwa ti care kung ta illegal di ay tanto na dumakot oray dagiti dagiti agtumay nga tourist dito iso ti pagsakan na no kahit tatag part-time dalot ta so care home iso ti actually kat iso iti nagtrabaho iti Inmayak the first Inmayak but care home pati iti care home mod nasabasabali adamod yung care home nga para babakat lalakay yaman ti sitwasyon da no lalakay dalata no wada ti depresya ti uno da no kabaw kita dati kakasya adamod yung care home nga ti pasyente latan nga kasya dabagbagtit na so ti kunada nga DD double D yati damot ti kasi kat ijeti may nga nagtrabaho but sos tapos makita mo patirigat na so nga kayo nga Pilipinas anyo nga hanyo ibagbaga anyo nga kunan nga ti caregiver no once ka nag-caregiver ti may nga tao kot na pan iti abroad nalaka ay sos nagrigat niya alkaron ti pasyente mo kat bagtate o na so tinagtrabaho kay kat may sa care home nga mostly nga amin nga pasyente dapat adapti katok na no daw siguro mat siguro lang ta most kadwal kanya dapat ada tingi activity datal daw pandag activity sarang gawin ti malam tirap at least awang teraramidam magtutugaw ka lang agbuya ka biglinis terapi eta terapi iso ayanti iso amin ti ayan iti drama kulang marabi ngagpay iso nga medyo makaturog kamot siguro kuma dahil yung maturog da iso awan na tengah terapi kat bumangon di may isa nga inchik nga dati katok na kaslangan na di mo posis nga nakakastulatan ang agkidam santo ka agdabog magnakat pagtara na siya datang umulag rumor jay CR o reno umisbo ontis po na talaga papanata nakakat aglalabos katan na amin nga bado na napanagtugawan iyan ti pagjakotyon katkas nagtugaw kaslang nga buda umuyo di kastanti buda nagtugaw nga pagsabatan na ginuwa nga saka nga niya santo pa ilang Lord Kalbo kaslang Lord nga na demon pusis nga ako
demon possessed nga sabi kabutang no dito tungkol petiro tungkol petirapi o siga kat no medyo wadati nirelease mo kat awan na mo di may nga pasyente nga basta alas 2:00 parbaho kat ay sa apan mo kita chigawan ay sa awatin bakke kadagapuran hindi gusto niya hindi gusto pa niya rugit naman pati ulo na nakargaan ay na nakakot gudong sa pingord babae pingord babae kat siyempre gudong apan mo patigusan ijay apan mo siya pag ipan mo ijay ko ijay bathroom kat agdigos kapilitan ang ikatum amin ba doon kapilitan mo ang makita amin karon bro kaplo andati pagka manisyo sa mga tayo sa just for to bindisyon ko ng pitin ano talaga nga makita mamin kung sa caregiver ka talaga makita mamin na isos awan iti may lemeng iso nga sikat yung mga padigos iso ano kat iskrabom amin awan na talaga ay ito ano sigakat adati pagka kwantiti panunod mo ay sos awan na narigat nga hanggang kita kalahin kaya ko na for your eyes only ang mabalin nga sige nga damot yung scrap sige scrabom katong kitaki Jay, sa kanto mo na pandalusan mo ng kama na, ikatumban na namin lagi ko. Sabi nga rin, tumakingon ka talaga nga nagpiksay nga, madadalt akong umulag ka tayo. Pasakito na rin mo nagmaskara ka, talaga nga sumakit ki akong. Dapat tulong ko mo na alas 6. Damot dito may isang pasyente ka, kaslang ang manok, kawitan, nagtaraw. Nagtaraw kung agsangit as in nga agsangit naman nga jet talaga nga sangit nga sangit ang amuti nga sangit nga so nakat sangit lang nga kaslain nga parte ti kinabagkit na agsangit magbayatan na lang magpiman di ay ang mga kasapulan ti alarm clock alas 6 siyempre alas 6 na nga talaga bumangon alas 6 6:30 so nga sakto mo timan niya alas 6 kat agtarao kon sarang doksuhan mapandan ipa pananda magyeter ano na alaman di may isa nga agkato nga sao katungtong mo isuna lumakot bla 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 ay sauce no kulangar politika tanang so onti problema kanya dia lang sao damod yung may isang agkatok nga pasyente kat ay kasamot nga kanan nga nakagamot iti kastoy iti ganun nakakasta kanahin magmag na tumartaray kaskasta iti kamin iti kaskasta na bagtit mo tangag paiso tumakot katawa kalatan ang ngamti pang ngamditi mo nga mapansin nga oray no babagtit dagito yung adati kasangay nga agsasabali adagi talaga nga bagtit nga kaslangan na demon possess adagi talaga nga adamot dagi bagtit nga talaga nga inborn nga bagtit adamot dagi bagtit nga talaga nga naala iti agas adat na alat iti agas nga bagtit adamot dagi bagtit nga mong define kalajay kung kunak na tayo nagagamit talong nga diya kat normal ng baktit oray diyak sa soon normal ng baktit dagiti medyo delikado dagay normal ng baktit ta normal ay baktit na agbayso nga once nga nagkamali ka mat once nga ano tinaisawa mo nga makapainsulto kat siyempre ng English kat ditingol kat medyo
pati discrimination uno racism nga kunada dagiti remarks kunya panag no, once nga nagsaw pati sa bali nga maka insulto kanya da ipulong da ka syempre sikati kasi ang kamot nga mapalinta anda kamot nga amot nga sikati no da dumakat nga sikati kun ta syempre ya tao mat kat ora nok bagtit ng adamot panunot na tungod yung ti delikado. Tapi na minsan ngikot ay sa atin maray kini ya highway kat sige pan mi kinamat japat wag na may sakit pan mi kinamat ay highway ting maray kit din ay sus ya mo ito yung trabaho ilang daw sa kun siguro ito nga kasi iti kuana arakaro mapang ko iti grocery at wang isuda tano dat duma once a week at adati bang kay grocery uno data Christmas kuma dati Christmas holiday kat apan dag shopping kat wa may suda kat no nag muteg data kat punasa ma kaya tiket kita na nagiti tattao iso ka narigat iti trabaho iti caregiver ta sika amin ti mangpaklay ako nakalot kat tanto dagiti nurse uno do doktor dakat umay dalang check up ni suda panda dalang kasasao pandalang kasasao isuda pandalang kumustaan no kasalo isuda bla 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 dila ta panarami ng dagiti nurse so nagmight iti trabaho ti nurse ti dagiti doktor mayat. So kasi nagrigat iti trabaho iti may isang caregiver. Lumutian mo ngay kat kat jay iti dagiti kuan dagiti babagtit kat ore dagiti lalakay mo kat babakat tanat trabaho mo lang mo iti care mo ay dagiti babakat kana kay kasi mo lang ipagmayatan na lang mo kanya da handang pagtit. Tirigat na mo talagang masapol nga ibagay mo jay pagim kanya da masapol nga jay flexible ka nga jay nakamisuot mga hey here's your medicine take your medicine sakupin mo no here's your food sapol nga maki-istorya kamot kanya da syempre pupuraw da gitu da sensitive da but ada dagi pupuro nga nagapo iti lugar nga nakarulaw na iti discrimination uno racism kat napanda iti care home kat Asian iti akin ni bakit kita takya camera kat kuada mo na kat nag aguray kat siyempre yaya kung kuna ko namunga maala iti sentimiento daw walo jay manam jay talag da kanyam anda ka nga kayat so nga dapat kat sika nga caregiver sika ti agadjas ang isuda so nga mag-istorya ka kanya daw wala nga kayat damdam mo lang mo titikat anda nga medyo anda ka nga kayat nga magumaybay nga talaga nga pakita nga talaga nga interesado ka nga maki-istorya kanya da lalo mamad kat adamot kat timaadal mo kanya da ta siyempre dagiti dakat nga iti past iti parte iti biyak da gamiti naglabas kat ada dagiti skills da nga muda nga mabalinda nga i-share ada yung may nga pasyente iti nga pasyente mi nga nalaing nga gluto ta shift is una damot dagi pasyente nga nalaing da nga garden iso nga dati maadal mo lang kanya do among nga makirelate kanya da awan iti problema nga nung nakabisuot ka nga kanayon nga nalpas ngented mo ti agas daw ano pinakan mo kat napangkan nga nagbuya iti probinsyano uno kung conformidad iti buya mag-Facebook ka ay awan ano kang amom mo ti makirili no dumagat kasi no dumagat ada ti caregiver nga kasi was nalpas na iti
nalpas na pinakan ni Suda uno ini kan dagas dapat magpagter ito napandang ya sound ti TV kat uno telepono na kat puwede ni ti pampompo puwede probinsyano uno TFC bis nga makistorya da kanyada nga makiminglo da kanyada kat awan so kalche ikat jay ko na masa ko nga po iti makibit santo si kaamin iti mangdalus kanyada so ano na dumakot at dadagiti surtim lang talaga makapagnadamit na mabalindang mapanagsiar pandag digos di bathroom ang kasanungay no ti pasyemtem kat jay bedridden uno dagay talaga nga agigyan da lang jay kwarto daw uno jay kamada nga talaga nga anda nga mabalin na makapagna at nagano ti pasyente nga kasi bedridden karkaro no dagiti pupuro nga nagtinakkel nga tattao kat talaga nga pasapon ang nadakkel ti mga sulunga uno ti dakat mo mga mangitulog kan yang mga baliktad kanya na tapno dalusan ta siyempre iluwa misuda digusa misuda jay kamada nga mismo iluam dalusam ti takida siyempre sumbakit ti sikat mayat do ti pasyentem kat may nga isyan nga nakututa ingkas jembrong naming sakit nagpusipus mabalin mo nga dalusan ano lagi ti pupura o lagi ti dadu mga laye kat talaga dinakkel ta ay sos awan dalusan iti takida sikat ti mang dalus amin nga party ti pagida nga pasapol nga madalusan itimot dadu mga naka-wheelchair ulo nga misuda nga tumakder nga panag-CR nanda nga makailo sikat ti mag-ilo kanyada talaga kasi ti trabaho ni ti caregiver isikat ti mang-ilo kanyada dalusam jay ubod da sikat ti mang-paligos kanyada di ti trabaho ni ti may isang caregiver hangan na laka ay ti daduma siguro kunada dagi daduma kunada kat nalaka na kung nadaduma dagiti adat sa Pilipinas masapul nga balyuon yung mga iti parientes yung ati trabaho dapat may nati-approve na pa nati-approve nga may isang caregiver na talaga nga sa totoo lang ako lang iti Tagalog nadigat iti trabaho iti may isang caregiver nadaduma pa ikat dugita one-on-one nga caregiver kat pagsuspitsan na kapay nga nagtakaw iso nga nagano iti may balbalot nga may nga caregiver ta mapagsuspitsan iso narigdigat ti kasi karkaron dagiti kabalay mo kuno dagiti kapamilya na ka talaga nga kasasar na ka unon na ka nga kayat ay awan na sikat ti kasi parents ti kasi iso nga kasya narigat iti trabaho niti may isang caregiver ta amin panunot bagi naduma ay ti naduma ta siyempre ti caregiver kat naduma kat i-require nga dagiti caregiver da kat stay in wenno jay da nga maturog jay kano tapay nga maturog libre nga pesot pagyanam kada ti di maduwa nga aldaw nga magasamay ti panagtrabaho 24 hours amot kiti nga exactly nga 24 hours nga nakapulagat ka nga sipos ka matulog ka ang siyempre no amin nga ikat no rapi ikat dati pinbangon nga pasyente ay ikat kapilitin nga bumangon ka tapon mo kita alangan mo nga dati karkarintong kita kusina kat nakatulog ka yan urok kalatan siyempre parte ti trabaho nito may sa caregiver so nga kung nada nga stay ta at kay jay isip lang no 8 hours ka, at least no 8 hours ka, swerte, at least kat malpas ka lang, trabaho ka tayo sapa, maano ka tayo alas 2, malpas. So nga, dyan iti trabaho niti caregiver. Rigat, iti trabaho niti caregiver, iso nga, panunod ti, so nga, kitang tayo na itadat na Pilipinas,
tayo na nga kanan nga nakakasilata nga kanan tima ta syempre mama pa kumusta ka dita gawit ka man tikas toy ta igatang ko tikas toy nang mupiman nga jay nanang napiman kat agparpalikat piman agparpalik ta ti tao ilo ti tao amin nagigilot ti tao nga agdaldalos agdaldalos nga nagrigat nagdagsan iti trabaho na piman nakas siyempre may sa caregiver si kamo dita nga sa Pilipinas kaklakamot nga siguro nga gastos dito gastos ita amo pa nga simpuan ti parang iskwilam so kasjay iti trabaho niti may isang caregiver. So sabay kumata naikan kayo iti idea no iya nga talaga iti trabaho niti caregiver ket narigat iti trabaho niti caregiver toy. So kasi nga akong kakabsat sa atin itong nakikita iti sangon iti telepono tayo sumuter sa sarag. Bye-bye. Amin. Adios. Mabalos na kunana.